nelitum la social media along laso pachethang mate laso alangli J I Kathar mate non MP kilik alangli HPLC pen a-candidate lo. Lasi alangliphan laso nomination kipi alo along alangli chor abang Anjali Ingti Kathar pusi ketok pusi pu. Lasi laso aphuthak abang ahoklo media along pen mate KSA atum ta hak paklanglo, isi protest lo. Lasi laso aphuthak abang nelitum rong arak along kisuman asong atum lamhoi man nangpilo. Laso aphuthak abang ke ingsai nangji lapen arjuvek nangji pusi lamhoi dolo. Lapensi ako isi abang ke lalo, kedamtang MLA barim mate non khivoi abang lo, Teron Sangho kahai pen ta alam keklanglo laso ahut. Seta klangdet pen aphi seta Karbi akhei ajutang along abang ke, itum nim rakom along abang ke, itum abang ke kuri isi angbong ke chetok longle pusi halaso ta alam klangponlo pusi pu. Halaso ta aphrang aricho ahutlo. Seta pining abang ke alangli nomination ke-file along alangli chor amatsi hadak klangdak pusi alam keklang pen social media along ta penan chethanlo ba chepaklanglo. Laso aphuthak pensi nelitum aphan along ta rong arak along, anam pharo along lamhoi nangpisi nelitum alangphan hang nangkok. Lapen penaplo nelitum kehang aning abang ke. Lasi Karbi Anglong angkang kedo organization kedo-an aphan ta lasi isi pachetak abang ke penaplo nelitum kehang. Lasi lason arot mate lason itum Karbi akhei along abang ke hingno ke aphrang pen ta itum than longtanglo ba chingvai longtanglo. Lasi ako alangli toktu voiphit ajoinesi nelitum hang-iklo penaplo. To, ahoklo pini nelitum la social media along laso pachethang mate laso alangli J I Kathar mate non MP kilik alangli HPLC pen a-candidate lo. Lasi alangliphan laso nomination kipi alo along alangli chor abang Anjali Ingti Kathar pusi ketok pusi pu. Lasi laso aphuthak abang ahoklo media along pen mate KSA atum ta hak paklanglo, isi protest lo. Lasi laso aphuthak abang nelitum rong arak along kisuman asong atum lamhoi man nangpilo. Laso aphuthak abang ke ingsai nangji lapen arjuvek nangji pusi lamhoi dolo. Lapensi ako isi abang ke lalo, kedamtang MLA barim mate non khivoi abang lo, Teron Sangho kahai pen ta alam keklanglo laso ahut. Seta klangdet pen aphi seta Karbi akhei ajutang along abang ke, itum nim rakom along abang ke, itum abang ke kuri isi angbong ke chetok longle pusi halaso ta alam klangponlo pusi pu. Halaso ta aphrang aricho ahutlo. Seta pining abang ke alangli nomination ke-file along alangli chor amatsi hadak klangdak pusi alam keklang pen social media along ta penan chethanlo ba chepaklanglo. Laso aphuthak pensi nelitum aphan along ta rong arak along, anam pharo along lamhoi nangpisi nelitum alangphan hang nangkok. Lapen penaplo nelitum kehang aning abang ke. Lasi Karbi Anglong angkang kedo organization kedo-an aphan ta lasi isi pachetak abang ke penaplo nelitum kehang. Lasi lason arot mate lason itum Karbi akhei along abang ke hingno ke aphrang pen ta itum than longtanglo ba chingvai longtanglo. Lasi ako alangli toktu voiphit ajoinesi nelitum hang-iklo penaplo. Neli a-period abang kali, aphrang kedam karlitanglo Ramsing Ronghang, alangli ahut a-period pusi pu. Lasi laso ketoktang alo done bene labang ke neli tamang non abang ke chinidunde lang labang ke.